Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian dalam kitab Fathul Qarib, yang mana pada minggu lepas kita dah habis pengajian dalam bab nikah. Dan insya-Allah hari ini kita akan masuk kepada Kitabu Ahkamil Jinayat, yang ini seperti mana disebutkan ini oleh penulis Al-Imam Ibn Qasim rahimahullah. Jadi untuk jemaah yang baru mengikuti kuliah ini, kuliah ini sebenarnya kita sudah mula daripada tahun 2013, yang ini sudah 8 tahun daripada awal kitab Fathul Qarib. Jadi sekarang kebetulan kita telah sampai kepada bab ini jinayat. Maka saya pun memberitahukan ini sekali lagi di dalam Facebook, yang ini akan masuknya kita dalam bab ini yang bagus. Tapi pengajian kitab ini sudah yang ini berlalu sudah lama, dan kalau ada jemaah yang ini nak mengikuti yang ini recordingnya, maka bolehlah kembali ini kepada dari speaker account saya. Cuma speaker account bermula daripada bab muamalat, ya. Jadi insya-Allah taala sekarang kita akan masuk ini kepada apa yang disebutkan oleh penulis Kitabu Ahkamil Jinayat, seperti mana para jemaah ini melihat ini di skrin saya ni. Dan sebenarnya terjemahan bagi kitab Fathul Qarib ni ada, ya. Saya sebelum Covid, bila kita mengadakan pengajian di Masjid Khalid, para jemaah yang ini beli kitab terjemahan yang dijual di, kalau tak salah saya, di Haji Hashim. Nama kitab tersebut terjemahan Indonesia. Kitab tersebut ini nama terjemahannya adalah Fikih Idola. Walaupun ini saya pun tak setuju dengan cara ini meletakkan nama begitu, tetapi kitab tersebut ini sebenarnya kitab Fathul Qarib, tetapi dinamakan kitab Fikih ini Idola. Sebab itu saja kitab terjemahan yang saya mendapati di pasaran. Maka kita menggunakan terjemahan itu. Saya apabila mengajar di Masjid Khalid sebelum Covid, kita baca terjemahan yang ini bahasa Melayunya. Cuma PDF ini saya tidak mendapat bahasa Melayu, jadi saya hanya meletakkan bahasa Arabnya sahaja. Jadi maksudnya kalau ada jemaah yang ni yang nak adakan yang ni kitab yang ada terjemahan, boleh yang ni beli yang ni kitab tersebut, insya-Allah. Sekarang insya-Allah kita akan masuk, penulis mengatakan Kitabu Ahkamil Jinayat. Dan sekali lagi saya nak terangkan, kitab ini dia syarah bagi kitab Abi Syuja', kitab yang dikenali sebagai Rayatut Taqrib. Jadi kalau kita lihat kitab PDF saya ni, atas ni, ya, kita lihat atas ni, ini adalah matan, yakni matan bagi kitab Rayatut Taqrib, ataupun dikenali sebagai kitab Abu Syuja'. Jadi kalau kita lihat ini matan ni agak ringkas, ya. Tetapi pengajian kita adalah syarah. Syarahnya ada di bawah sini. Jadi dia dipisahkan dengan barisan ini. Maka di bawah ini merupakan syarah yang dibagi bagi kitab Abu Syuja', yang dinamakan yakni syarah yakni Ibn Qasim, ataupun dikenali sebagai Fathul Qarib. Fathul Qarib syarh Rayatut Taqrib. Kitabu Ahkamil Jinayat. Maka penulis ini beliau mengatakan ini adalah kitab yang bersangkut paut dengan hukum ahkam jinayat. Selepas itu dia menerangkan ini apakah yang dimaksudkan dengan perkataan ini jinayat. Perkataan jinayat dia adalah jamak bagi perkataan jinayah. Ini yang awal sekali penulis ini mengatakan jam'u jinayatin. Jam'u jinayatin. Dan kita dalam bab ini jinayat, biasa yang ulama kita mengatakan setelah kita mempelajari hukum ahkam yang bersangkut paut dengan ibadat, kita mempelajari hukum ahkam yang bersangkut paut dengan muamalat, iaitu dengan jual beli. Dan selepas itu kita mempelajari hukum ahkam yang bersangkut paut dengan nikah, dan selepas itu kita mempelajari bab jinayat. Jadi ini adalah urutan dalam kitab-kitab fikih. Pertama sekali kita mempelajari ibadat, selepas itu muamalat, selepas itu munakahat, dan selepas itu jinayat. Maka Al-Imam Al-Baijuri dalam Hasyiah bagi kitab ini, apabila dia membicarakan awal bab ini, dia mengatakan wa innama ukhiratil jinayatu 'anil muamalati wal munakahat li anna syakhsa idza tammat syahwatu batnihi wa syahwatu farajihi waqa'at minhu al jinayatu ghaliban. Dia mengatakan sebab kebiasaan orang yang melakukan jinayah ini setelah dia
yakni melaksanakan ini perniagaan ataupun jual beli ataupun pekerjaan, dan selepas itu yakni dia telah berkahwin dan sebagainya, maka kadang-kala seseorang itu terjebak ini di dalam jinayat. Maka jinayat ini dikebelakangkan daripada bab ini munakahat. Jadi sekarang insya-Allah ini kita akan membicarakan tentang apakah yang dimaksudkan dengan jinayah. Jadi penulis ini mengatakan a'ammu min an takuna qatlan aw qat'an aw jarhan. Jadi perkataan jinayah ini dia lebih umum daripada perkataan pembunuhan ataupun memotong ataupun mencederakan. Jadi jinayah seperti mana kita dalam bahasa Melayu juga, kita bila mengatakan jinayah yang ini maksudnya crime, ya. Maksudnya yang ini crime. Jadi ini adalah bab banyak kesamaan yang ini perkataan yang jinayah dalam bahasa Arab dengan bahasa Melayu. Maka perkataan yang ini jinayah yang ini di sini memaksudkan yang ini hukum ahkam yang bersangkut ini dengan hukuman atas yang ini jinayah yang dilakukan. Dan penulis ini akan memulakan dengan membicarakan tentang hukum ahkam yang bersangkut dengan pembunuhan. Dan kita di dalam Islam, agama Islam ini menjaga yang ini 6 perkara. Menjaga 6 perkara, dan ke-6 perkara ini akan disebut dalam Kitabul Jinayat. Jadi yang pertama sekali adalah agama kita menjaga jiwa manusia. Itu sebab ini ada hukum ahkam yang bersangkut ini dengan pembunuhan. Ini adalah perkara yang ini yang pertama. Perkara yang ini yang kedua, agama kita menjaga harta manusia. Itu sebab kita ada hukuman bagi pencurian. Perkara yang ketiga adalah agama kita menjaga maruah diri manusia. Maka kita ada hukuman yang dikenali sebagai hukuman qadhaf. Hukuman qadhaf ini adalah hukuman yang ini apabila seorang itu melontarkan kata-kata zina kepada orang yang lain, maka ada hukuman yang ini khusus yang ini di dalam agama Islam, seperti mana insya-Allah nanti kita akan mempelajari. Dan begitu juga agama kita menjaga agama Islam. Itu sebab kita ada hukuman bagi orang yang murtad. Dan juga yang ini kita ada yakni agama kita yakni menjaga akal manusia. Itu sebab kita ada hukuman bagi minum arak ataupun benda-benda yang memabukkan. Dan akhir sekali, agama kita menjaga nasab manusia. Itu sebab kita ada hukuman atas penzinaan. Jadi ini adalah 6 perkara yang merupakan maqasid. Maka agama Islam menjaga 6 ini perkara bagi manusia. Maka bagi tiap-tiap perkara ini ada hukuman kalau sekiranya yang ini ia dilakukan, sebab ini ia membawa kemudaratan bagi masyarakat. Jadi apabila kita mempelajari perkara ini, maka yakni ia akan yakni memberikan kepada kita gambaran bagi keindahan ini agama kita. Dan agama kita menerangkan ini segala ini aspek ini kehidupan manusia apabila dia melaksanakan kehidupannya seharian. Maka di sini penulis akan memulakan tentang hukuman membunuh. Dan ini adalah bersangkut paut dengan menjaga jiwa manusia ataupun menjaga yakni kehidupan yakni manusia. Selepas itu penulis beliau terus yakni memulakan dengan mengatakan al-qatlu, iaitu pembunuhan. Jadi ini yang kita akan membicarakan, yakni hukuman bagi pembunuhan. Ini dimulakan yakni oleh penulis. Penulis ini mengatakan al-qatlu ala salasati adrubin la rabi'a laha. Pembunuhan ini ada 3 jenis, tidak ada 4 baginya. Maksud tidak ada 4 baginya maksudnya hanya 3 jenis. Hanya 3 jenis. Dan kita lihat ini hatta di negeri barat sampai hari ini mereka menggunakan apa yang disebutkan oleh Islam. Dan beberapa hari yang lepas saya post dalam Facebook saya berkenaan dengan bagaimana barat mengambil daripada hukuman Islam. Sebab barat ini mereka pada zaman dahulu, dalam zaman Dark Ages, umat Islam ini sudah membina tamadun yang hebat. Jadi mereka tidak ada apa yang kita ada pada zaman dahulu. Jadi daripada apa yang mereka melakukan adalah mereka mempelajari agama kita, dan selepas itu yakni mereka mengambil banyak daripada hukum ahkam, lebih-lebih lagi dalam bab jinayat dan muamalat. Dalam bab ibadat ini tidak, sebab ini ibadat ini bersangkut dengan ibadah kepada Allah. Tetapi dalam bab ini jual beli, begitu juga dalam bab yakni jinayat dan sebagainya, maka mereka telah mendapatkan banyak manfaat daripada agama Islam. Itu sebab bila kita mempelajari Kitabul Jinayat, kita lihat banyak persamaan. Saya boleh mengatakan 70% ini sama dengan apa yang orang akan mempelajari dalam yakni hukum ahkam yang asalnya daripada barat. Jadi macam mana kita nak faham ini misalnya.
Ulama kita mengatakan pembunuhan itu terbagi kepada 3 bahagian. Hari ini mereka membicarakan tentang first degree murder, second degree murder, third degree murder. Jadi kita boleh baca apa dimaksudkan dengan first degree murder, apa dimaksudkan dengan second degree murder, apa dimaksudkan dengan third degree murder. Ini yang kita akan mempelajari hakikatnya. Jadi kita lihat apa penulis ini mengatakan. Jadi yang pertama sekali, jenis pembunuhan yang pertama dia mengatakan amdun mahdun. Amdun mahdun. Yang maksud amdun mahdun adalah dia sengaja. Sengaja yakni untuk membunuh. Dia sengaja yakni untuk yakni membunuh. Dari perkataan yakni amd yakni membawa maksud ta'ammada, iaitu yakni dia sengaja melakukannya. Jadi niatnya hanya yakni untuk melakukan pembunuhan. Dan dia menggunakan sesuatu yang biasanya membunuh. Sesuatu yakni yang biasanya membunuh. Jadi ini adalah yang pertama. Jadi penulis ini mengatakan wa huwa masdaru amada. Amada yakni asal yakni fi'il sulasi. Biwazni daraba. Jadi amada ya'midu. Amada ya'midu amdan. Wa ma'nahu al-qasdu. Maksudnya adalah qasd, yakni maksudnya sengaja. Wa khata'un mahdun. Ini adalah jenis ini yang kedua. Khata'un mahdun. Ini adalah keadaan yang mana seseorang yakni nak membunuh benda lain tapi terkena orang lain. Salah bunuh. Ini adalah yang apa kita mengatakan akan disebutkan nanti. Yang ketiga adalah amdun khata'. Amdun khata', yakni dia melakukan sesuatu perbuatan yang biasanya tidak membunuh tapi orang itu meninggal dunia disebabkan. Ini sebagai misal, satu orang yang sepak orang lain dan dia meninggal. Kebiasaannya sepak tidak membunuh, tetapi yakni orang itu yang disepak itu meninggal dunia. Ini kita mengatakan amdun khata', yakni dia sengaja tetapi dia silap, dia tak ada niat ini untuk nak bunuh. Nah, berbeza yang pertama. Jadi ini yang kita maksudkan dengan kalau kita baca yakni misalan tentang apa maksud first degree murder. First degree murder adalah amdun mahdun. Second degree murder yakni mereka mengambil daripada istilah khata'un mahdun. Third degree murder adalah amdun khata'. Ini yang saya maksudkan tadi, persamaan yakni di antara hukuman yakni jinayah dalam pembunuhan bagi hukuman Islam dan juga hukuman yang apa yang kita lihat dalam apa yang dilaksanakan dalam negeri barat. Sekarang ini penulis ini dia mensyarahkan apa yang dimaksudkan dengan jenis ini. Yang pertama, jenis yang kedua, jenis yang ketiga. Maka beliau mengatakan wa dzakara al-musannifu tafsir al-'amdi fi qawlihi fal 'amdul mahdu huwa an ya'mada al-jani ila darbihi. Yang penulis mengatakan wa dzakara al-musannif. Jadi bagi mereka yang dah biasa ikut pengajian kitab Fathul Qarib, penulis Ibn Qasim di sini apabila dia mengatakan musannif, yang dimaksudkan adalah al-Imam Abu Syuja', yakni matan. Jadi dia mengatakan musannif yakni al-Imam Abu Syuja', dia menyebut tafsir perkataan amd. Apa yang dimaksudkan dengan al-amdu? Maka dia mengatakan fal amdu, dari dalam bol ini adalah matanya, fal amdul mahdu huwa an ya'madal jani ila darbihi. Jadi maksud daripada perkataan amd adalah orang yang membunuh ini dia memang niat yakni untuk mengenakan pukulan itu kepada orang yang dibunuh. Ai akhshakhs, iaitu orang yang dibunuh. Bima ini ai bi syai'in yaqtulu ghaliban. Jadi ini adalah definisinya. Dia menggunakan sesuatu yang biasanya membunuh. Dia menggunakan sesuatu yang biasanya membunuh. Ini apa misalnya? Zaman sekarang ini kita lihat banyak jenis benda-benda yang boleh membunuh, yakni weapon-weapon yang membunuh. Sebagai misal, kebiasaan yang na'udzubillah min zalik, orang hari ini menggunakan dalam melakukan pembunuhan adalah timbak. Maka timbak ini adalah jenis yang biasanya membunuh, yakni satu orang kalau kena timbak biasanya mati. Kalau sekiranya timbak ini memang senjata yang membunuh. Begitu juga dengan pisau yang tajam. Pisau yakni yang tajam. Ada jenis-jenis pisau yang dibuat khusus yakni untuk pembunuhan. Khusus yakni untuk pembunuhan. Yakni dia punya besarnya, dia punya tajamnya dan sebagainya. Begitu juga dengan pedang. Satu orang menggunakan pedang, menggunakan tembak, apalagi menggunakan rifle ataupun menggunakan machine gun. Maka ini semua adalah jenis-jenis senjata yang membunuh, ataupun menggunakan racun. Menggunakan racun. Maka ini semua adalah jenis-jenis perkara yang
yang menyebabkan pembunuhan. Jadi seseorang itu apabila menggunakan senjata seperti ini dan mengenakan kepada orang lain, maka ini yang dimaksudkan dengan amdun mahdun. Ini perkataan mahd ini maksudnya 100%, yakni ada niat yakni untuk melakukan pembunuhan tersebut, sebab yakni dia menggunakan senjata yang membunuh. Wa fi ba'dhin nusakhi, yakni dia mengatakan ada sebahagian manuskrip ini yang lain. Ini biasa kita lihat dalam kitab Fathul Qarib, biasa penulis mengatakan wa fi ba'dhin nusakh, wa fi ba'dhin nusakh, yakni sebab beliau apabila beliau mensyarahkan kitab Abi Syuja', beliau ada beberapa manuskrip juga zaman sekarang. Ini misalan ada kitab yang ditulis tangan yang belum lagi dicetak, misalan kita mungkin ada 2-3 manuskrip. Jadi kadang-kadang ada perbezaan dalam lafaz. Manuskrip yang pertama, manuskrip yang kedua, perbezaan dalam segi kalimah, 2 kalimah, dalam segi baris dan sebagainya. Jadi dia mengatakan ada sebahagian manuskrip ini yang lain mengatakan fil ghalibi. Jadi bezanya apa? Satu tidak ada alif lam, lagi satu ada alif lam. Satu mengatakan yaqtulu ghaliban, lagi satu mengatakan yaqtulu fil ghalib. Ala kulli hal ini maknanya sama. Yakni kebiasaan, yakni maksudnya kebiasaan ia yakni menyebabkan pembunuhan. Selepas itu beliau mengatakan wa yaqsidul jani qatlahu. Jadi orang yakni yang melakukan pembunuhan itu dia melakukan qasad, yakni dia memang niat nak membunuh. Berbeza ini kalau ada silap, ini akan disebut selepas ini berkenaan dengan khata'un mahd. Tapi kalau sekiranya dia sengaja yakni nak bunuh, dia memang nak bunuh dan dia menggunakan sesuatu yang membunuh, maka ini kita mengatakan ini adalah amdun mahdun. Wa yaqsidul jani qatlahu ay asy-syakhs bidzalika syai', yakni dia menggunakan senjata yang biasa dibunuh dan dia memaksudkan untuk membunuh orang tersebut. Wa hina idzin, jadi apabila berlaku sedemikian, dia mengatakan fayajibul qawad ay al-qisas, maka diwajibkan qisas. Al-qawad ini di sini maksudnya al-qisas. Jadi dalam Al-Quranul Karim ini kita lihat Allah Subhanahu wa taala mengatakan walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab, yakni sesungguhnya dalam hukuman qisas ada kehidupan bagi kamu wahai manusia-manusia yang mempunyai pemikiran. Yakni maksudnya apabila kita menjalankan hukuman ini, maka ini akan menyebabkan orang tidak melakukan pembunuhan. Apa sebabnya? Sebab satu orang ini kalau dia tahu kalau dia bunuh, dia kena bunuh, dia tak bunuh. Jadi ini akan mendatangkan keamanan dalam masyarakat. Ini adalah daripada keindahan ini agama kita. Hingga orang yang bukan Islam juga ini mengikut ini hukuman kita sampai hari ini. Sampai hari ini kita lihat di mana saja, yakni negeri mana sahaja mereka ada istilah first degree murder. Dan first degree murder mereka sama seperti ini. Definisinya sama, yakni seseorang menggunakan sesuatu yang biasa, yakni membunuh, dan dia sengaja untuk melakukannya, maka ini dikirakan sebagai apa? Sebagai yakni first degree murder. Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam Al-Quranul Karim, walakum fil qisasi hayatun, yakni apabila kamu melaksanakan ini hukum qisas, maka ini akan menyebabkan keamanan ini di dalam ini masyarakat. Itu sebab kalau kita lihat kalau negeri-negeri yang mana mereka mengaplikasikan ini hukuman ini, maka rate ini pembunuhan ini tidak tinggi. Sebab ini orang takut yang ini dibunuh. Tetapi ada sebagian negara yang ini mereka meletakkan jail selama beberapa tahun. Ini masalah ya. Orang ini tak takut ini masuk jail. Kalau sekiranya dia tahu dia membunuh orang lain, setakat ini masuk 20 tahun ini misalnya jail. Dan 20 tahun ini jail, kalau satu orang itu dia ada masalah dalam kehidupan, dia mengatakan lebih baik aku masuk jail. Jail ada makan free, boleh yang ni duduk dan sebagainya. Yang ni hidup ini kalau hidup susah dan sebagainya. Ada orang pemikiran, subhanallah, ini ada orang ini fikir begitu. Yakni dia sengaja melakukan sesuatu ini untuk dia masuk ke dalam supaya dia selamat ini daripada masalah yang dia sedang menghadapi di dalam ini masyarakat. Tetapi dalam agama Islam, maka apabila hukuman ini yang dilaksanakan, maka orang ini akan fikir dua kali sebelum dia melakukan pembunuhan. Baik, mungkin saya akan membaca beberapa hadis Nabi SAW berkenaan dengan hukuman yang jinayat ini. Pertama sekali adalah ayat dalam Al-Quranul Karim. Selain daripada ayat yang saya baca tadi, Allah juga sebut dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, yakni wahai mereka-mereka yang beriman, telah diwajibkan ke atas kamu menjalankan hukuman qisas bagi orang-orang yang dibunuh, bagi hak orang yang dibunuh. Wa khabaru sahihain, ini seperti mana Al-Imam Baijuri dalam Hasyiah dia mengatakan juga diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim,
bahwasanya Nabi SAW bersabda, Ishtanibus sab'al mubiqat. Nabi mengatakan, jauhilah 7 dosa yang memusnahkan manusia. Jangan melakukan 7 dosa ini, sebab ini mubiqat, yakni yang menyebabkan ini orang yang ini binasa. Apakah 7 dosa tersebut? Nabi mengatakan, sahabat menanyakan, qila wa ma hunna ya Rasulullah, apakah dosa-dosa itu ya Rasulullah? Nabi mengatakan, asyirku billah, syirik kepada Allah, was-sihru, melakukan sihir, wa qatlun nafsil lati haramallahu illa bilhaq, membunuh jiwa yang tidak berdosa. Membunuh yang ini jiwa tanpa hak. Ini yang dalam bab ini. Wa aklu riba, ya, apa yang keempat, ya, memakan yang ini riba. Yang kelima, wa aklu malil yatim, memakan harta anak yatim. Yang keenam, wa tawalli yaumaz zahfi, lari daripada medan pertempuran. Dan akhir sekali, wa qadhful muhsanatil ghafilat, menuduh yakni zina wanita-wanita yakni yang tidak melakukannya. Maka ini semua adalah 7 dosa yang 7 dosa yang membinasakan seorang. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan Allah SWT selamatkan kita. Dan juga ada hadis Nabi mengatakan, wa khabar la yahillu damu mri'in muslimin yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Tidak halal yakni darah seorang muslim yang bersaksi bahawasanya tidak ada Tuhan melainkan Allah dan aku adalah Rasulullah, illa bi ihdath thalas, kecuali dengan 3 keadaan. Yang pertama, Nabi mengatakan as-sayyibuz zani, yakni orang yang melakukan zina dan dia sudah melakukan pernikahan. Wan nafsu bin nafsi, ini yang bab yang kita sedang berada dalamnya. Ini adalah qisas. Apabila seseorang itu membunuh orang lain, maka dia dibunuh. Wa tariku lidinihi, orang yang meninggalkan agama dengan murtad. Al mufariqu lil jamaah, yang menyebabkan masyarakat yakni berpecah belah dan keliru dalam agama mereka. Dan juga yakni Nabi SAW ditanya, ayu dzambi a'zam, dosa mana yang paling besar ya Rasulullah di sisi Allah SWT? Nabi mengatakan, anta ja'ala lillahi niddan, yakni kamu syirik kepada Allah SWT, wa huwa khalaqak, sedangkan Allah menciptakan kamu. Qila summa ay, dan selepas itu dikatakan, selepas itu apa ya Rasulullah? Nabi mengatakan, qal an taqtula waladaka makhafata ay yata'ama ma'ak, kamu membunuh anak kamu kerana kamu takut ini dia makan bersama kamu. Ini maksudnya kamu takut miskin, kamu takut ini kefakiran, ini kamu membunuh anak kamu. Dan juga dalam ayat yang lain Allah mengatakan, wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam khalidan fiha, barang siapa yang membunuh seorang mukmin dan dengan sengaja, maka balasannya adalah api neraka Jahannam. Ini seperti mana disebut dalam surah An-Nisa ayat 93. Dan ini adalah sikit lebih kurang beberapa hadis Nabi SAW ini untuk kita mendapatkan yakni barakah daripada Al-Quran ini dengan sunnah. Dan tentu sekali yang ini membunuh ini adalah dosa ini yang besar, dan membunuh ini dengan sengaja. Sekarang kita meneruskan kepada yang kedua. Afwan, kita masih pada yang pertama, ya. Nabi SAW, penulis ini mengatakan, wahina idzin fayajibul qawad ay al-qisas alaihi ay asy-syakhs zani, atas siapa yang ini qisas yang ini atas orang yang melakukan pembunuhan. Ini yang dimaksudkan dengan al-jani. Al-jani di sini maksudnya orang yang melakukan jinayah. Selepas itu penulis ini mengatakan, wama zakarul musannifu min i'tibari qasdil qatl da'if. Yang ini penulis ini mengatakan apa disebutkan oleh musannif ini al-Imam Abu Syuja', yang mana syaratnya adalah mesti ada qasd untuk membunuh. Dia mengatakan ini adalah pendapat ini adalah pendapat ini yang lemah. Sebab pendapat yang dipilih adalah tidak menjadi syarat dia meniat ini sedemikian. Selagi mana dia menggunakan sesuatu yang membunuh dan dia melaksanakan pembunuhan itu, maka diwajibkan qisas. Tak kira sama ada dia mengatakan tapi saya tak niat. Satu orang ini misalnya yang digunakan dia timbak orang, lepas tu dia mengatakan saya tidak niat ini melakukan sedemikian, maka ini tidak menjadi iktibar. Cuma jadi penulis Al-Imam Abu Syuja' mengatakan mesti ada niat tersebut, tapi itu adalah pendapat ini yang lemah. Taib. Selepas itu penulis ini mengatakan, wa rajihu khilafuhu, yakni rajih dalam mazhab Al-Imam Syafi'i, yakni ini bukan pendapat yang mu'tamad, yang berkenaan dengan mesti ada qasd, walaupun tidak ada qasd. Walaupun tidak ada, dia mengatakan ini saya tidak niat sedemikian, tapi dia melaksanakannya. Wa yushtaratu li wujubil qisas fi nafsil qatil,
au qat'i atrafihi Islam. Jadi daripada syarat diwajibkan kita menjalankan hukuman qisas ke atas orang yang melakukan pembunuhan ataupun orang yang memotong badan orang lain, ya, hatta kalau dia tak bunuh tapi dia potong tangan orang, dia misalnya dia potong kaki orang dan sebagainya, untuk kita menjalankan qisas, untuk kita membunuh ni ataupun kita memotong bahagian badannya yang dia telah memotong orang lain. Ini semua insya-Allah nanti kita akan membicarakan. Ini kita mengatakan qatlul atraf. Dia tidak bunuh tetapi dia memotong sebahagian daripada tangan orang lain sebagai misal. Ada qisas, ada qisas. Tetapi syaratnya mesti orang tersebut adalah orang muslim. Orang tersebut adalah orang muslim. Ini yang penulis ini mengatakan di sini, kita lihat. Dia mengatakan Islamun au amanun. Islamun au aman. Apakah yang dimaksudkan dengan ini Islam? Maka penulis ini mengatakan fayuhdarul harbi. Dia memberikan misal kalau kita ada kafir harbi. Kafir harbi ini seperti apa? Satu orang misalnya orang Islam berperang dengan orang yang bukan Islam. Orang Islam ini berperang dengan orang yang bukan Islam. Maka orang yang bukan Islam ini dikenali sebagai harbi. Dan bila kita membicarakan tentang peperangan, maka darah mereka halal, betul ke tidak? Sebab ini kita sekarang misalnya kita ada orang musuh yang datang untuk menceroboh negeri Islam, untuk membunuh orang Islam. Maka diwajibkan untuk orang Islam ini untuk mempertahankan diri mereka. Jadi apa hukuman kalau mereka bunuh orang yang menceroboh yang harbi ini yang dimaksudkan dengan harbi? Ada kisah ke tidak ada kisah? Tidak ada kisah. Jadi penulis di sini mengatakan syaratnya adalah Islam. Syaratnya adalah Islam. Tapi kalau sekiranya dia harbi, maka tidak ada qisas. Kita tidak boleh mengatakan misalan seorang muslim ini membunuh harbi ini, maka diwajibkan kita kenakan qisas kepada orang muslim. Sebab hakikatnya harbi ini darahnya ada halal. Kenapa darahnya halal? Disebabkan dia menceroboh negeri Islam, disebabkan dia membunuh orang Islam. Jadi ini yang dimaksudkan dengan harbi. Di sini penulis memberikan misal. Maka dalam keadaan seperti ini kita mengatakan syaratnya adalah, pertama sekali dia mengatakan Islam. Syaratnya adalah Islam. Yang kedua adalah aman. Yang kedua adalah aman. Aman maksudnya bukan dalam keadaan peperangan. Bukan dalam keadaan peperangan. Sebab kalau dia berada dalam keadaan peperangan, maka hatta kalau sekiranya peperangan itu dengan orang Islam sendiri. Misalnya kita ada peperangan Sayyidina Ali bin Abi Talib dengan Khawarij misalnya. Sayyidina Ali bin Abi Talib ini tidak mengkafirkan Khawarij, maka mereka berperang dan berlaku pembunuhan. Ada kisah ke tidak ada kisah? Tidak ada kisah. Sebab ini adalah peperangan untuk mempertahankan agama. Untuk mempertahankan agama daripada golongan yang menceroboh, daripada golongan yang nak merosakkan jamaah. Begitu juga berkenaan dengan murtad, murtad apabila dia keluar daripada agama Islam. Kalau sekiranya ada orang melakukan pembunuhan ke atasnya, tidak ada kisah seorang yang dibunuh. Sebab bagi orang yang murtad itu ada hukumannya yang khusus yang akan kita membicarakan. Ada hukumannya apabila dia melakukan perbuatan yang murtad. Kalau sekiranya dia dibunuh, maka tidak ada kisah ke atas orang yang membunuh. Jadi di sini penulis memberikan misal harbi dengan murtad. Jadi syaratnya adalah Islam. Yang kedua adalah mesti dalam keadaan aman, bukan dalam peperangan. Jadi dia mengatakan fayuhdarul harbi wal murtad fi haqqil muslim. Maka kafir harbi dan juga orang murtad, orang yang membunuh mereka tidak dikenakan qisas kalau sekiranya seorang muslim membunuh mereka, sebab hukuman mereka juga adalah pembunuhan. Jadi saya rasa tidak ada masalah insya-Allah. Jadi sekarang penulis ini mengatakan ada situasi-situasi yang mana hukuman qisas tidak dikenakan bagi orang yang membunuh. Seperti apa? Dia membunuh kafir harbi ataupun dia membunuh orang yang murtad. Selepas itu beliau mengatakan fa in afa anhu, dia mengatakan kalau sekiranya ahli keluarga si mati memaafkan pula bagaimana? Misalnya begini satu orang muslim dia membunuh orang lain dengan sesuatu yang biasa membunuh, seperti menggunakan tembak misalnya, dan dia sengaja misalnya. Maka kita mengatakan wajib qisas. Betul ke tidak? Wajib ini qisas. Tetapi ahli keluarga si mati ini mereka boleh memaafkan kalau mereka mahu. Maka hakim akan menanyakan kepada ahli keluarga,
Bagaimana? Kami jalankan qisas. Mereka mengatakan kami nak maafkan. Siapa yang nak maafkan? Yakni keluarga yang ni si mati, yang dibunuh ini. Maka ahli keluarga ni yang memaafkan si pembunuh, mengatakan tak perlu qisas. Maka dalam keadaan seperti ini, qisas yang ni bertukar, yang ni menjadi diyah. Ini lagi satu yang ni istilah. Yang ni istilah yang dikenali sebagai diyah. Diyah ini kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil blood money. Dalam bahasa Inggeris kita panggil ini blood money. Dalam bahasa Melayu mungkin kita panggil apa? Yang ni wang yang dibayar bagi pembunuhan. Bismillah. Jadi kalau sekiranya ahli keluarganya memaafkan. Jadi penulis mengatakan di sini ai afal majniyu alaih. Al majniyu alaih anil jani. Yakni orang yakni ahli keluarga ni ataupun orang yakni yang dikenakan yang ni ke atasnya, yakni jinayah yang ni tersebut, yakni ataupun ahli keluarganya, maka mereka memaafkan atas orang yang melakukan jinayah tadi. Fi suratil amdil mahad. Ini adalah dalam keadaan amdul mahad, yakni first degree murder. Ya, dia menggunakan sesuatu yang membunuh dan dia sengaja yakni melakukan pembunuhan ini tersebut. Maka wajabat diyatun mughallazatun halatun fi malil qatil. Kalau sekiranya ahli keluarganya memaafkan, maka orang yang membunuh tadi, yakni pembunuh tadi, diwajibkan dia membayar diyah. Dan jenis ini diyah yang diwajibkan dia membayarnya adalah diyah mughallazah. Ini macam ini bab ini kita berada dalam bab najasah kan. Ada najis mughallazah dengan najis mukhaffafah. Tetapi mughallazah dalam segi bahasa maksudnya yang berat. Ghalidh, sesuatu yang berat. Mukhaffafah, sesuatu yang ringan. Jadi kalau dalam bab najis kita mengatakan najis mughallazah seperti najis anjing dengan khinzir. Najis mukhaffafah yakni air kencing bayi yang tidak sampai 2 tahun, yang hanya minum susu. Tetapi di sini bila kita mengatakan dia mughallazah, maksudnya diwajibkan dia membayar 100 ekor unta. Dan unta yang dibayar adalah 3 jenis. Salah satu daripada jenis yang 40 unta mesti dalam keadaan mengandung ataupun harganya. Dan yang 2 juga daripada jenis yang mahal. Jadi dia 100 unta daripada jenis yang mahal. Ini akan disyarahkan dengan terperinci selepas ini. Jadi saya hanya memberikan gambarannya sahaja. Dan dia adalah halatun. Ini adalah syarat yang kedua. Halah yakni dia tunai. Tidak boleh dia tidak boleh ada kita mengatakan installment. Fi malil qatil. Fi malil qatil. Yani daripada harta si pembunuh. Daripada harta si pembunuh. Nanti kita akan lihat dia mukhaffafah daripada harta ahli keluarga si pembunuh. Tapi kalau amdun mahad, kalau dia adalah pembunuhan yang sengaja, maka diambil daripada harta siapa? Daripada harta orang yang melakukan pembunuhan. Dan dia mesti tunai. Tidak boleh ada installment. Dan dia adalah diyatun mughallazah. Dia adalah jenis dia yang mahal. Disebabkan 100 unta daripada jenis unta yang mahal. Jadi ini adalah bahagian yang pertama daripada hukuman bagi pembunuhan. Jadi yang pertama adalah amdun mahad. Dia melakukan pembunuhan dengan sengaja. Sekarang ini kita lihat kepada yang seterusnya. Penulis mengatakan wal khata'ul mahdu an yarmiya ila syai'in fayusibu rajulan fayaqtulahu fala qawada alaih. Jenis ini yang kedua adalah al khata'ul mahd. Jenis ini yang kedua adalah ini sekali lagi terbaca syarah pula. Ini terbaca di matanya. Kita baca dari sini. Penulis saya mengatakan sini wajabat 'alal qatili diyatun mughallazatun halatun fi malil qatil. Ini seperti mana saya mengatakan. Wa sayadhkurul musannifu bayana taghlidha. Ini akan disebutkan nanti apa dimaksudkan dengan dia mughallazah. Yang kedua beliau mengatakan wal khata'ul mahdu. Khata' al-mahd. Jenis pembunuhan khata' al-mahd dia mengatakan seseorang itu dia melimpah sesuatu. Seperti said, seperti dia nak melakukan kita mengatakan buruan
Dia pergi ke hutan, dia bawa timbak misalnya. Jadi dia nak timbak lembu sebagai misal. Fayusibu rajulan fayaqtulahu. Tetapi yang ni terkena pula manusia. Dia nak timbak siapa? Dia nak timbak buruan. Tapi kebetulan kawan dia misalnya dekat sangat dengan itu. Dia tertimbak, terkena, peluru terkena siapa? Terkena kawan. Maka ini dia mengatakan, saya silap. Niat saya adalah yang ni untuk yang ni timbak itu lembu. Tetapi terkena yang ni orang lain. Maka ini kita mengatakan al-khata' al-mahad. Yang ni dia silap sebab dia tidak ada niat sama sekali untuk membunuh orang itu. Dia nak bunuh benda lain. Dia nak timbak benda lain. Sama juga ulama kita memberikan misal yang ni seperti dia meluntar anak panah misalan, terkena yang ni orang lain. Maka ini adalah khata' al-mahad. Fala qawada alaih, tidak ada qisas. Jadi kalau jenis pembunuhan seperti ini tidak ada qisas. Ini seperti mana dalam di barat mereka panggil apa? Second degree murder. Jadi tidak ada qisas. Ai arami, atas orang yang melontar tadi. Bal yajibu alaihi diyatun mukhaffafah. Tetapi diwajibkan dia membayar dia, tapi dia kali ini adalah dia mukhaffafah, dia yang ringan. Tadi kita mengatakan dia mughalladhah. Bagi siapa dia mughalladhah? Bagi qatl amd. Kalau dia melakukan yang ini pembunuhan dengan sengaja, ini yang pertama. Kalau dia adalah khata' al-mahad, yakni silap ini dalam pembunuhan, maka dia yang dibayar adalah dia mukhaffafa. Dan dia mukhaffafa juga penulis mengatakan wasayazkurul musannifu bayana takhfifiha. Penulis akan menerangkan apa yang dimaksudkan dengan dia yang ringan. Selepas itu beliau mengatakan alal aqilati. Dan dia mukhaffafa, dan yang kedua dia mengatakan diwajibkan atas siapa? Alal aqilah. Aqilah ini adalah asabah bagi si pembunuh. Asabah ni, yakni pakcik-pakciknya, begitu juga yakni anak saudaranya dan sebagainya. Ini adalah kita mengatakan aqilah. Jadi diwajibkan ini atas saudaranya. Yang kedua dia adalah muajjalah alaihim fi salasi sinin. Dia boleh bayar yakni installment selama 3 tahun. Salas sinin. Tidak diwajibkan dia bayar halah seperti mana yakni dalam keadaan amdun mahad. Jadi disebabkan ini adalah pembunuhan qatl yakni mahad, maka diwajibkan yakni dia bayar apa kita mengatakan dalam keadaan installment. Jadi tiap-tiap tahun dia bayar yang ini sejumlah daripada dia. Maka dia mengatakan yu'khadhu akhira kulli sanatin minha qadru sulusi diyatin kamilah. Jadi diambil yang ini pada akhir yang ini tiap-tiap tahun 1/3 yang ini daripada 1/3 kita mengatakan daripada dia. Jadi 3 tahun habis yang ni ke semua dia. Jadi dia tetap yang ini membayar 100 ekor unta, tetapi dibagi 5 kali. Dibagi yang 5 kali. 20 jenis unta, ada 5 jenis yang ini daripada unta. Bukan yang ini 3 jenis. Dan jenis itu lebih murah daripada jenis bagi dia al-mughalladhah. Selepas itu yang ini penulis yang ini mengatakan au 'alal ghani minal aqilati min ashabi zahabi akhir kulli sanatin nisfu dinar, ataupun yang ini diambil separuh yang ini dinar daripada aqilah, daripada ahli keluarganya, tiap-tiap daripada mereka, bagi tiap-tiap tahun. Ataupun yang ini mengambil perak. Kalau perak yang ini dia adalah 6 dirham. Kalau menggunakan dinar, dia adalah setengah yang ini dinar. Mengambil yang ini daripada mereka. Jadi dalam masa yang ini 3 tahun, maka diambil tiap-tiap tahun daripada saudara yang ini si mati, yang ini untuk bayaran yang ini bagi dia tersebut. Kama qalahul mutawalli wa ghairuhu wal muradu bil aqilati. Penulis ini mengatakan yang dimaksud dengan aqilah adalah asabatul jani. Al-asabah ini bagi orang yang melakukan jenayah itu la asluhu wa far'uhu. Ini bukan yang dimaksudkan yang ini dengan usulnya ataupun yang ini dengan furuknya. Furuk yang ini dimaksudkanlah anak-anaknya, usulnya adalah ibu bapanya. Tetapi ini adalah asabahnya. Asabah. Seperti mana kita belajar dalam ilmu faraid, yang ini kita ada asabah. Jadi daripada asabahnya adalah pakciknya, begitu juga adik-beradiknya. Adik-beradiknya dikirakan sebagai asabah. Begitu juga dengan pakcik dan anak saudaranya. Yang ketiga penulis yang mengatakan wa'amdul khata'. Wa'amdul khata'. Saya rasa kita berhenti di sini. InsyaAllah pada minggu depan kita akan memulakan daripada sini insya-Allah taala. Disebabkan masanya kita nak masuk solat Isyak.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.